Conference vawi 29-na thuthungtu ei Lalpa thangpakin um sien. Ei thupui ti mi lo ngaithla mei ti. Jakob bung 1 chang 22. Nisienlakhawm mani inhnemin ngaituhai chau ni lovin, thu zawmtuhai lo ni ro. A thu thienghlim ei suklang chu Lalpan ei chan suklang a ni sawm ve raw se. Pathien hna pui ni lo ka fai ti. Lalpa kan Pathien, a mi sandamtu, hnuoi le van siemtu Pathien hring. Lalpa, hi khawvel kan chengna ram kan hang en hin Lalpa, natna, lungngaina, beidawng, thina, lusunna hai nitin mimal tin sungkuo tin chunga ro a rel lai khawm, keini sungkuo, keini mimal, keini kohran chu Lalpa, kan ṭhat lei le kan fel lei khawm ni loin, nangma hmangaina zar kan zo tak zet a nih ti kan hang hmu le kan hang hriet in i kuoma lawmthu ka hril che. Lalpa, en ta hi conference vawi 29-na hai, Kristien nuhmei pawl hai nangman hmang thei dinga mi hi zat i mi ṭhuoi khawm lei khawm hin i kuoma lawmthu ka hril che a. Chun Lalpa, hi thu ropui tak a hung suklang kha Lalpa, i thu a ngaituhai chau ni loa, a taka phur suoktu le zawmtu kan ni theina dingin i thu ropui tak a hung suklang kha, vawizana hung khawmtuhai le kei ngei khawm kan ta dinga hlawkna ropui tak a ni theina dingin nangman kan chan sila mal mi sawm pek dingin kan hung ngen sa bawk che. Vawizan kan inkhawm nangman a bul mi ṭanpui ta si chun a tawp chen hai mi ṭhuoi tlung dingin, chuonghai chun sandamtu i Naupa Isu hmingin lawmthu hril.